att jag hittar ut dem. Jag hittar OEFA på. Nu är det här att du att ta upp på. Och vad är det att det här har nu att ta upp till kitahi? Ett här på är mokka. Ha är min maj. Ka ite ate poro i mukai e teiata kapo i poi me tie i vavena e ua kuea. E ka ite a ate poro i mukai e tei kokeo tou ere ere in hue kuea. E ka ite a ate poro i mukai e kuea pukiki ma a o teata kapo i poi me tie i he ate poro i mukai. E, oi net poro i mukai. Ka ite a e tei a ta kapu i poi vavena i nga kuea. E vai a e tei koke tou ere ere in hoi kuea. Ma a o te a ta kapu i poi mitie e kuea pukiki. E ti anei a oe e avivini e i oto tenei poro e vai a e tei koke tou e tei kuea i una o te koke tou. Me te a ta kapu i poi ma a o te koke tou e vai a i hua. E tei koke tou, e tei kuea inhe koke tou, me te atakapo i poi maa o te koke tou.